מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת ביצה, דף י"ז עמוד א'. לאמיר נעמען גאנץ אויבן די צווייטע שורה. תנו רבנן, יום טוב שחל להיות בשבת. כ'האב א יום טוב וואס געפאלט אויף שבת. לאמיר כאפן סוכות. סוכות, ערשטן טאג יום טוב, פאלט אויף א שבת. איז די שאלה איז יעצט, ווען איך קום צום דאווענען, וועלכע שמונה עשרה גיי איך דא דאווענען? איז דאס ווייסט יעדער איינער אז יעדע שמונה עשרה איז געבויט פון זעקס ברכות, דאס הייסט איך האב דריי ברכות אין אנהייב, איך האב דריי ברכות ביים סוף, יעדע שמונה עשרה איז אזוי, און שפעטער האב איך אינמיטן וואס איך לייג צו, צו ס'איז די וואכן, האב איך די ברכות פון די וואכן, שבת, ראש השנה, יום כיפור, וואס זאל נאר זיין, ערשטע דריי און די לעצטע דריי, און אינמיטן האב איך די תפילות. יעצט די שאלה איז, ווען ס'קומט א שבת, וואס בעצם שבת האט א תפילה פאר זיך, ווען ס'קומט א יום טוב, יום טוב האט א תפילה פאר זיך, וואס טו איך יעצט מיט די ברכות? וויפיל ברכות האב איך דא? און אויף דעם זאגט די גמרא בית שמאי אומרים, מתפלל שמונה, גייסטו האבן אכט ברכות, ואומר של שבת בפני עצמה ושל יום טוב בפני עצמה. וואס דו גייסט צו זאגן איז אכט ברכות. זעקס זענען דיינע נארמאלע ברכות, plus נאך צוויי ברכות, איינס פאר שבת, איינס פאר יום טוב, און דאס איז דיין שמונה עשרה. ובית הלל אומרים בית הלל זאגן ניין. מתפלל שבע, דו דאווענסט נארמאל זיבן ברכות. דריי אין אנהייב, דריי ביים סוף, און איינס לייגסטו אריין אינמיטן. אבער וועלכע איינס? ס'איז דאך שבת, ס'איז יום טוב, וואס טו איך? און פאר דעם זאגט בית הלל אזוי, מתחיל בשל שבת. ווען דו הייבסט אן דיין תפילה, הייבסטו אן גלייך מיט שבת. ותתן לנו ה' אלוקינו באהבה שבתות למנוחה ומועדים לשמחה. דאס הייסט איך הייב אן גלייך מיט שבתות למנוחה. הייב איך גלייך אן מיט שבת, און מסיים בשל שבת, ווען איך ענדיג די ברכה, ענדיג אויך מיט שבת, ווי מען ענדיגט דארט והשיאנו, און מען ענדיגט ברוך אתה ה' מקדש השבת, אזוי האט בית הלל פארשטאנען. יעצט ווי קומט אריין דא יום טוב? ואומר קדושת היום באמצע, אינמיטן ווארפט אריין קדושת היום, ווי מען זאגט שפעטער מועדים לשמחה, חג מזמנים לששון, את יום חג הסוכות הזה, את יום שמיני עצרת החג הזה, דאס הייסט איך לייג אייביג אריין אינמיטן דעם יום טוב, אבער דער יום טוב ליגט ערגעץ אינמיטן. בית הלל זאגט די אנהייב איז שבת, די גאנצן סוף איז שבת, מקדש השבת, גארנישט מער ווי דאס, און אינמיטן לייג איך אריין דעם יום טוב. רבי אומר, רבי זאגט ניין. אף חותם בה, ווען איך ענדיג, דארף איך אויך ענדיגן מיט יום טוב, און איך זאג מקדש השבת ישראל והזמנים. ווען איך ענדיג די ברכה פון והשיאנו, ענדיג איך נישט ווי בית הלל זאגט מען ברוך אתה ה' מקדש השבת, נאר איך ענדיג מקדש השבת ישראל והזמנים. דאס הייסט ווען איך ענדיג מיין ברכה, וויל איך אויך דערמאנען דארטן יום טוב, אזוי זאגט רבי. זאגט די גמרא תני תנא קמיה דרבינא, ס'איז געווען א תנא וואס האט גערעדט דארטן פאר רבינא, האט ער געזאגט, די סדר וואס מ'דארף ענדיגן די ברכה איז נישט אינגאנצן ווי רבי האט אונז געזאגט, רבי זאגט אונז מ'דארף זאגן מקדש השבת ישראל והזמנים, און דער תנא האט געזאגט פאר רבינא ניין, מקדש ישראל והשבת והזמנים, די שבת שטופ איך אוועק מיט איין position, ערשט קומט ישראל, שפעטער קומט שבת, און שפעטער קומט זמנים. דאס הייסט מיר ביידע זענען זיך חולק אויף שיטת בית הלל אז מען ענדיגט נאר מקדש השבת, נאר דו האסט יעצט געזאגט רבי מקדש השבת וישראל והזמנים, זאגט יעצט דער ניין, זאלסטו וויסן מען זאגט מקדש ישראל השבת והזמנים. אמר ליה זאגט מיר רבינא, איך הער ווי דו טוישט דא, אבער פרעגט אים, אטו שבת ישראל מקדשא ליה? והא שבת מקדשא וקיימא? פרעגט אים אזוי, איך פארשטיי זייער גוט פארוואס זמנים איז די לעצטע, ווייל זמנים איז תולה אויף כלל ישראל, דאס הייסט זמנים איז תולה ווען כלל ישראל איז מקדש דעם חודש, ווען בית דין קומט זאגן מקודש, לפי דעם מאכט זיך יעצט די ימים טובים, איז פארשטיי איך אז די זמנים ער קומט גאנץ ביים סוף. נאר זאגט ער אזוי, אויב שרייבסטו מיר מקדש ישראל, דאס פשט איז ס'גייט מיט מדריגות, די אייבערשטער איז מקדש ישראל, וואס זיי זענען מקדש דעם שבת, וואס זיי זענען מקדש די זמנים. איז בשלמא זמנים דאס פארשטיי איך, אמת, כלל ישראל איז מקדש די זמנים, דארף די זמנים קומען נאך ישראל, אבער אויב לייגסטו שבת נאך ישראל, איז משמע אז דורך כלל ישראל ווערט דעם שבת מקודש, און אויף דעם פרעגט גמרא ס'נישט אמת, והא שבת מקדשא וקיימא, שבת איז הייליג either way, מששת ימי בראשית האט אייביג געזאגט ששת ימים תעבוד, און די זיבטע טאג איז שבת. ס'האט נישט מיט כלל ישראל, ס'האט נישט מיט קיינער זאל נישט דא מקדש זיין שבת, ווייל שבת ווערט פון זיך אליינס הייליג. און פאר דעם זאגט ער אלא אימא מקדש השבת ישראל והזמנים. און פאר דעם טויש איך דעם נוסח, און פאר דעם בין איך מסכים מיט רבי. זאלסטו וויסן די סדר הדברים איז מקדש השבת, ווייל דאס געשעט פון זיך אליינס, שפעטער קומט ישראל, און שפעטער כלל ישראל איז מקדש די זמנים. דאס הייסט ס'גייט מיט מדריגות, שבת דאס געשעט אליינס, ישראל איז דער אייבערשטער מקדש, און דורך ישראל ווערט יעצט זמנים מקודש, און פאר דעם שטימט די סדר זייער גוט, מקדש השבת, ישראל והזמנים. אמר רב יוסף, זאגט רב יוסף, הלכה כרבי, די הלכה איז טאקע אזוי ווי רבי, און זאלסטו וויסן כדתריץ רבינא, אזוי ווי רבינא האט שוין מסביר געווען, ס'מוז זיין מקדש השבת, ישראל והזמנים. זאגט די גמרא ווייטער, תנו רבנן, שבת שחל להיות בראש חודש, כ'האב א שבת וואס געפאלט אויף ראש חודש, או בחולו של מועד אדער חולו של מועד, איז ערבית ושחרית ומנחה מתפלל שבע, האלטסטו אן א נארמאלע שבת'דיגע שמונה עשרה, און ווען מ'קומט צום סוף ענדיגט מען וינוחו בו כל ישראל מקדשי שמך, אדער בו, בה, בם, ווענדט זיך וועלכע תפילה מ'האלט, און שפעטער זאגסטו ברוך אתה ה' מקדש השבת. גארנישט טוישט זיך נישט. ס'איז ראש חודש היינט, אדער ס'איז חול המועד היינט, גארנישט טוישט זיך נישט. נישט ביי מעריב, נישט ביי שחרית, נישט ביי מנחה, מ'דאוונט נארמאלע שבת'דיגע שמונה עשרה. ואומר מעין המעורר בעבודה. וואס יא אבער איך לייג צו א יעלה ויבוא. איך לייג צו יעלה ויבוא צו ס'איז חול המועד, עס צו זאגן דעם יום טוב, אז ס'איז ראש חודש, עס צו זאגן ראש חודש הזה. און איך זאג יעלה ויבוא ביי רצה, ביי עבודה. און דאס איז די חלק וואס איך לייג דא צו. ואם לא אמר, און אויב האסטו פארגעסן צו זאגן יעלה ויבוא, מחזירין אותו, דארפסטו גיין איבער'חזר'ן, האסט פארגעסן צו זאגן יעלה ויבוא, ביי אלע תפילות ביי מעריב, ביי שחרית, ביי מנחה, עסטו מוזן איבער'חזר'ן, אחוץ מעריב ראש חודש, וואס דעמאלס חזר'ט מען נישט איבער מען האט פארגעסן יעלה ויבוא. אבער חול המועד דארף מען איבער'חזר'ן, און פאר דעם זאלסטו וויסן, איך מאך נישט קיין עקסטערע ברכה פאר ראש חודש, איך מאך נישט קיין עקסטערע ברכה ווייל ס'איז היינט חול המועד, אזוי ווי וואלט געווען א נארמאלע וואכנדיגע טאג, דאווען איך די נארמאלע וואכנדיגע שמונה עשרה, איז דא אויכעט, איך האלט מיין נארמאלע שבת'דיגע שמונה עשרה, איך לייג נישט קיין ברכה לכבוד ראש חודש, איך מאך נישט קיין ברכה לכבוד חול המועד, אבער איך לייג אריין יעלה ויבוא ביי עבודה. רבי אליעזר אומר, רבי אליעזר קריגט זיך און ער זאגט, די פלאץ פון יעלה ויבוא איז נישט ווי מיר קענען עס נאך רצה פאר ותחזינה, נאר ער האלט ס'איז בהודאה, אזוי ווי מ'זאגט על הניסים, אזוי ווי על הניסים זאגט מען נאך מודים, האט ער געהאלטן יעלה ויבוא באלאנגט אויך צו נאך מודים. זאגט די גמרא ווייטער, וואס איז אבער ביי מוסף, ובמוספין, מתחיל בשל שבת, ווען ס'קומט צו מוסף, לאמיר זאגן מוסף ראש חודש, איז הייב איך אן נארמאל מיט שבת, כ'זאג אתה יצרת עולמך מקדם כלית מלאכתך ביום השביעי, רעד איך גלייך פון שבת, ומסיים בשל שבת, און מען ענדיגט אויכעט מוסף, אז נאכדעם וואס מען האט געזאגט די גאנצע נוסח פון מוסף, ענדיג איך טאקע וככר חדשים להם קבעת, ברוך אתה ה' מקדש השבת, איך ענדיג די מוסף פון שבת ענדיג איך מיט מקדש השבת, ואומר קדושת היום באמצע, און אינמיטן לייגט מען אריין די גאנצע תפילה פון ראש חודש, אדער פון יום טוב, דאס הייסט דא האבן מיר די משל פון שבת, שבת ראש חודש, זאג איך אתה יצרת עולמך מקדם, איך הייב אן כלית מלאכתך ביום השביעי, דאס איז שבת, איך ענדיג די ברכה מיט מקדש השבת, אבער אינמיטן לייג איך דאך אריין, אלקינו ואלקי אבותינו רצה במנוחתנו, וחדש עלינו ביום השבת הזה את החודש הזה לטובה ולברכה און איך גיי אדורך די גאנצע נוסח, דאס הייסט די ראש חודש ליגט דא אינעווייניג. זעלבע זאך איז אויכעט אז עס קומט יום טוב, אז ס'איז חול המועד, חול המועד שבת, וואס זאג איך? איך נעם די יום טוב'דיגע שמונה עשרה און איך הייב אן מיט שבת, ותתן לנו ה' אלקינו באהבה שבתות למנוחה, שפעטער ומועדים לשמחה און איך גיי צו חג המצות, חג הסוכות, וואס נאר די יום טוב איז, און זאגט ער ווען איך ענדיג והשיאנו, ענדיג והשיאנו ה' אלקינו את ברכת מועדיך, און איך ענדיג ברוך אתה ה' מקדש השבת. רבי שמעון גמליאל ורבי ישמעאל בנו של רבי יוחנן בן ברוקה אומרים, זיי זאגן ניין. צו נעמען די שמונה עשרה, אנהייבן מיט שבת, ענדיגן מיט שבת און פשוט אריינלייגן אינמיטן די יום טוב, זאגט ער אזוי, כל מקום שהוזקק לשבע, יעדע פלאץ, צו ס'איז מעריב, צו ס'איז שחרית, צו ס'איז מנחה, מתחיל בשל שבת ומסיים בשל שבת, ואומר קדושת היום באמצע. אונז האבן פריער געזאגט אז נארמאל וואס איך טו אז ס'איז ראש חודש, ס'איז חול המועד, וואס טו איך? איך נעם א נארמאלע שמונה עשרה לאמיר זאגן פון שבת, איך דאווען א נארמאלע שמונה עשרה ביז צו רצה, איך זאג רצה, איך לייג אריין יעלה ויבוא, און שפעטער גיי איך ווייטער ותחזינה אבער מיט מיין נארמאלע שבת'דיגע שמונה עשרה. זאגן זיי זאלסטו וויסן דו מאכסט דא א טעות. יעדע שמונה עשרה וואס איך זאג נאר זיבן ברכות, לאמיר זאגן, ראש חודש וואס פאלט אויף שבת, צו לאמיר זאגן חול המועד וואס פאלט אויף שבת. זאלסטו וויסן, מען דארף מאכן א שמונה עשרה וואס הייבט זיך אן מיט שבת, יום טוב ליגט אינמיטן, און ענדיגט מיט שבת, אזוי ווי מוסף. וואס מיר קענען פאר מוסף, אז מען הייבט אן מיט זיבן ברכות, דאס הייסט די ערשטע דריי, שפעטער קומט א שבת יום טוב אויסגעמישט, און ווייטער די לעצטע דריי. זאגן זיי, זאלסטו וויסן דאס איז נישט נאר פאר מוסף. שחרית דארף איך טון אזוי, מנחה דארף איך טון אזוי, מעריב דארף איך טון אזוי. אבער אמר רב הונא זאגט רב הונא, אין הלכה כאותו זוג זאלסטו וויסן, די הלכה איז נישט ווי די פאר. און ביי מעריב, ביי שחרית, ביי מנחה, האלט איך מיין נארמאלע שמונה עשרה, און פשוט איך לייג אריין דארטן א יעלה ויבוא. אבער אויך ווי רש"י point שוין אויס, אז לכאו' פון דא האט מען משמע געווען, okay, איך פארשטיי יעצט אזוי. לאמיר אנכאפן ראש חודש שבת. ראש חודש וואס פאלט אויף שבת, האלט איך מיין נארמאלע שבת'דיגע שמונה עשרה פאר מעריב, פאר שחרית און פאר מנחה, נאר איך לייג אריין א יעלה ויבוא. אבער ביי מוסף, דארטן האב איך שוין א מיקס, דארטן מאך איך א ברכה וואס איז צוזאמען סיי שבת און סיי ראש חודש, אויסגעמישט אתה יצרת עולמך מקדם. און אויף דעם קריגן זיי זיך, און זיי האלטן אייביג טו איך אזוי. אבער די נוסח וואס מען האט דא געהאט אין די משנה וואס מען ענדיגט, איז אייביג געווען די סוף איז מקדש השבת. און אויף דעם זאגט די גמרא, דו ווילסט מיר דא זאגן, מען הייבט אן אתה יצרתך מיט שבת, און מען ענדיגט אויך מיט שבת, אויף דעם זאלסטו וויסן ניין. אויף דעם איז די הלכה יא אזוי ווי רבי, אז מען ענדיגט מיט מקדש השבת וראשי חדשים, אדער מקדש השבת ישראל והזמנים. דאס הייסט ווען דו ענדיגסט, גיי נישט נאר ענדיגן מיט שבת, נאר ענדיג צו ריכטיג מקדש השבת וישראל והזמנים, אדער מקדש השבת וראשי חדשים. נאר דאס איז איין פרט וואס רש"י לייגט צו, אז אפילו איך פסק'ן טאקע נישט ווי דער זוג, און איך הייב טאקע אן מיט שבת און איך ענדיג מיט שבת, אבער די סוף דארף זיין שבת מיט יום טוב אויסגעמישט צוזאמען. זאגט די גמרא א נייע זאך, אמר רב חייא בר אשי אמר רב, מניח אדם עירובי תחומין מיום טוב לחבירו. לאמיר זיך מאכן אזא בילד, יום טוב פאלט דאנערשטאג, פרייטאג איז יום טוב, שפעטער קומט שבת, אזוי ווי די יאר געווען סוכות, דאנערשטאג, יום טוב, פרייטאג, יום טוב, שפעטער קומט א שבת. יעצט דער מענטש וויל לייגן עירובי תחומין אז שבת זאל ער קענען גיין פון איין שטאט אריבער צום צווייטן. כדי ער זאל קענען גיין פון איין שטאט צום צווייטן, דארף ער מאכן עירובי תחומין. דאס הייסט, א נארמאלע שבת מעג איך נאר גיין פון מיין שטאט 2000 אמות. יעצט ער וויל גיין ווייטער ווי די 2000 אמות, איז ער קונה שביתה ערגעץ אינדרויסן פון זיין שטאט, לאמיר זאגן ארויס כמעט 2000 אמות, לייגט זיך אראפ דארטן א עירוב, מיינט דאס יעצט ער וואוינט דארט אינדרויסן, און אויף איינמאל קען ער גיין פון דארטן 2000 אמות צו אלע זייטן, קען צוריק קומען צו זיין שטאט, און פון יענע פלאץ קען ער גיין נאכאמאל 2000 אמות. יעצט די פראבלעם איז, די ריכטיגע וועג וואלט געווען, מיטוואך ערב יום טוב, נעם דיין עירובי תחומין, גיי ארויס צו די פלאץ וואו דו ווילסט קונה שביתה זיין דארטן, וואו דו ווילסט קונה זיין אז דו וואוינסט דארטן, לייגסט אראפ דיין עירוב, און מיט דעם האסטו געוויזן דו וואוינסט יעצט דארטן, קען איך יעצט גיין פון יענע פלאץ 2000 אמות. אז דער מענטש האט עס נישט געטון, ער האט נישט געטון ערב יום טוב. יום טוב אינדערפרי, דאנערשטאג אינדערפרי כאפט ער זיך איין מינוט, איך וויל דא מאכן א עירוב. שבת וויל איך גיין ארויס פון מיין שטאט, איך וויל גיין ארויס פון די תחום שבת. קען איך דאס טון צו קען איך דאס נישט טון? בעצם ווייסט מען, צו לייגן עירובי תחומין אויף שבת איז א פראבלעם, ס'איז א פראבלעם פון מתקן. איז א נארמאלע בעצם פאל וואלט איך געזאגט ניין, דו מעגסט דאס נישט טון. נאר אויף דעם זאגט מיר יעצט רב חייא זאלסטו וויסן אזוי, וואס דו קענסט טון איז, אויף יעצט יום טוב דאנערשטאג, נעם דיין עירוב, לייג עס אראפ, און מאכסט און מאכסט אזא סארט תנאי. זאגסט אזוי, היות ס'איז דאך צוויי טעג יום טוב, באמת לאמיר אנכאפן סוכות, באמת יום טוב סוכות איז איין טאג, איך האלט צוויי טעג, ספיקא דיומא, so איך האלט דאנערשטאג און איך האלט פרייטאג, אבער באמת איינע פון די צוויי טעג איז דאך נישט קודש, דאס הייסט, קען זיין דאנערשטאג איז קודש און פרייטאג איז גארנישט, אדער קען זיין פארקערט, דאנערשטאג איז גארנישט און פרייטאג איז קודש. און פאר דעם זאגט די גמרא, מתני, גיי יעצט מאכן א תנאי, לייג אראפ דיין עירוב אויף דאנערשטאג, און דו זאגסט אזוי, אויב היינט איז קודש און מארגן איז גארנישט, ווען איך לייג היינט אראפ מיין עירובי תחומין, איז דאס גארנישט. מארגן קומסטו נאכאמאל פרייטאג, לייגסט נאכאמאל אראפ דעם עירוב און דו זאגסט אזוי, אויב נעכטן איז געווען קודש און היינט איז חול, פערפעקט, איז טאקע די עירוב וואס איך לייג יעצט אראפ, דאס איז טאקע חל. און אויב אזוי קען איך טאקע גיין אויף שבת מיינע 2000 אמות עקסטרע, ווייל היינט איז א וואכן טאג, ווייל נעכטן איז געווען יום טוב, אויב אזוי היינט וואס איך לייג עס דא אראפ, פיין קען איך טאקע גיין אויף שבת, ווייל אויף וואכן אויף שבת מעג איך זיך צוגרייטן עירובי תחומין. וואס איז אבער פארקערט, אויב היינט פרייטאג איז די עכטיגע טאג יום טוב, און נעכטן איז גארנישט געווען, קומט דאך אויס די עירוב וואס איך האב נעכטן געלייגט איז חל געווארן, און אויב אזוי האב איך שוין נעכטן געלייגט די עירוב פאר שבת, און וואס איך לייג היינט פרייטאג איז גארנישט. און אויב אזוי קען איך שבת גיין ממה נפשך. אדער איז די עירוב תחומין חל געווארן נעכטן, אדער איז עס חל געווארן היינט, אבער איינע פון די טעג איז עס חל געווארן. און פאר דעם זאגט רב חייא בר אשי אמר רב, מניח אדם עירובי תחומין מיום טוב לחבירו, ומתנה, און דו מאכסט דא דיין תנאי, און דורך דעם וועל איך יעצט קענען גיין שבת עקסטער מיינע 2000 אמות, דורך דעם וואס איך ווייס איינס איז יא קודש איינס איז נישט קודש, און ממה נפשך איז עס חל. אמר רבא, זאגט רבא, מניח אדם עירובי תבשילין ביום טוב לחבירו ומתנה. די זעלבע זאך איז אויך א מענטש וואס וויל מאכן עירובי תבשילין, קען ער מאכן דעם שפיל און ער מאכט דא א תנאי. דאס הייסט, נארמאל אוודאי עירובי תבשילין, צו גיין עס מאכן אויף יום טוב אליינס, קען איך נישט טון. איך קען נישט קומען פרייטאג מאכן ווייל איך בין מתקן א זאך. נאר וואס, דא היות ס'איז דאך צוויי טעג יום טוב, אז איך קום דאנערשטאג און איך לייג אראפ מיין עירוב און איך מאך א תנאי אזוי, אויב היינט איז קודש, די עירוב וואס איך לייג יעצט אראפ איז גארנישט ווערט. קום איך מארגן, מעג איך מארגן קאכן, אויב אזוי דארף איך בכלל נישט האבן קיין עירוב. אויב אבער היינט איז נישט קודש און מארגן איז קודש, קומט דאך אויס אז מארגן האב איך יעצט געלייגט די עירוב אויף דאנערשטאג, און אויב אזוי מעג איך טאקע קאכן מיום טוב לשבת. סאו דא די דא דארף נישט האבן קיין צוויי תנאים. איז נאכאמאל. זאגט ער אזוי, אויב היינט דאנערשטאג איז קודש, קומט דאך אויס אז מארגן פרייטאג איז חול. און אויב אזוי דארף ער בכלל נישט האבן קיין עירובי תבשילין ווייל ער מעג דאך קאכן. אויב אבער ניין, איך זאג היינט איז חול און מארגן איז קודש, איז די עירוב וואס איך לייג יעצט דאנערשטאג איז טאקע חל, ווייל ס'איז א נארמאלע וואכענדיגע טאג היינט, און יום טוב איז נאר פרייטאג שבת, קומט אויס איך האב טאקע געלייגט די עירוב פאר יום טוב, און אויב אזוי איז עס חל קען איך קאכן מיום טוב לשבת. און פאר דעם זאגט רבא זאלסטו וויסן, מניח אדם עירוב תבשילין מיום טוב לחבירו ומתנה, דורך דעם וואס ער מאכט דעם תנאי, דורך דעם קען ער יעצט גיין קאכן מיום טוב לשבת. און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, מאן דאמר עירובי תחומין, כל שכן עירובי תבשילין. דער וואס האלט אז עירובי תחומין בין איך מתיר, כל שכן עירובי תבשילין. דאס הייסט אזוי, פון ביידע זייטן בעצם אז איך גיי דא מאכן א עירוב, טו איך א פראבלעם פון מתקן זיין. ווען איך לייג א עירוב תבשילין, האב איך אויך א פראבלעם פון הכנה. נאר עירוב תבשילין איז אביסל שוואכער ווי גיין לייגן עירובי תחומין. ווייל עירובי תחומין מוז איך מאכן צוויי מאל. און פאר דעם זאג איך אז איך בין דיך מתיר צו גיין לייגן א זאך צוויי מאל, און לכבוד שבת זאג איך דיר אה, דו מעגסט עס דוחה זיין, און דו מעגסט שפילן דא כאילו איין טאג איז נישט יום טוב איין טאג איז יא יום טוב, הגם בעצם אוודאי דו מוזט האלטן ביידע טעג יום טוב, נאר דו קענסט עס שפילן כאילו עס איז נישט. אויב אזוי אז איך בין מתיר דאס צו טון צוויי מאל, אויף ביידע טעג סיי אויפן ערשטן טאג און סיי אויפן צווייטן טאג, כאטשיג וואס נארמאל א קנין מעג איך נישט מאכן, אבער דא האט מען עס מתיר געווען וויבאלד דארפסט עס האבן, כ'ווייס דארפסט עס האבן לצורך שבת, און וועגן דעם לאז איך דיר שפילן מיט דעם, איז אוודאי בין איך דיר מתיר פאר בישול וואס דאס געשעט נאר איין מאל וואס איך דארף עס מאכן אויף דאנערשטאג. און וועגן דעם זאג איך דיר מאן דאמר עירובי תחומין כל שכן עירובי תבשילין, אז איך בין דיך מתיר פאר דעם, אוודאי בין איך דיר מתיר פאר דעם, צו איך בין דיך מתיר אלס צורך יום טוב, פון רש"י איז מער משמע, נישט אלס צורך יום טוב אלס ס'איז צורך מצוה, וועגן דעם האב איך דיר מתיר געווען. דאס הייסט איך קוק אן די יום טוב ווי ס'איז צוויי טעג אבער איינס פון זיי איז יא קודש איינס איז נישט און וועגן דעם מעגסטו מאכן א קנין. אז איך מעג עס מאכן צוויי מאל, אוודאי קען איך עס מאכן איין מאל פאר עירוב תבשילין. אבער פארקערט מאן דאמר עירובי תבשילין, דער וואס זאגט פון עירובי תבשילין דאס בין איך דיר מתיר, קען זיין ער איז נאר מתיר ווייל עירוב תבשילין איז א חשוב'ע זאך, איך דארף דאך קענען קאכן אויף שבת, און היות בין איך דיר מתיר איינמאל צו מאכן אזא שטיקל און זאגן okay, אפשר איז היינט יא יום טוב אפשר איז היינט נישט יום טוב, און על הצד ס'קען זיין די טאג וואס דו לייגסט איז פונקט נישט יום טוב, אויב אזוי האסטו גארנישט עובר געווען, און פאר דעם בין איך דיר מתיר דארטן. אבל עירובי תחומין, אבער עירובי תחומין וואס דו מוזט צוויי מאל מאכן, לא, אויף דעם בין איך דיר נישט מתיר. און פאר דעם זאגט די גמרא, איך האב דא צוויי סברות צו זאגן, דער וואס זאגט עירובי תחומין איז מותר, האלט כל שכן עירובי תבשילין, דער וואס האלט עירובי תבשילין, קען זיין ער איז נאר מתיר ביי עירובי תבשילין, אבער עירובי תחומין וועט ער נישט מתיר זיין. מאי טעמא? ווייל דמקנה שביתה ביום טוב לא. צו גיין קונה זיין שביתה איז א העכערע זאך איז א שווערערע זאך. מען דארף פארשטיין פונקט פארוואס איז עס שווערער, און קען זיין וויבאלד איך מוז עס צוויי מאל טון. אה יענץ איז דאך אויך א פראבלעם פון הכנה, ביסט גערעכט אבער דאס איז נאר הכנה וואס איך טו איין מאל און קען זיין אז יענע טאג איז נישט יום טוב, so וועגן דעם קען איך עס מתיר זיין. ס'איז לצורך שבת, מה שאין כן קונה שביתה צו זיין, איז א מערער פראבלעם, עס איז נישט צורך שבת, ווייל גייסט נישט גיין צו יענע פלאץ, עסט נישט גיין צו דיין רעבין, און פארדעם דארטן האט ער נישט מתיר געווען, אבער ביי בישול האט ער יא מתיר געווען. תנו רבנן, א נייע זאך. אין אופין מיום טוב לחבירו. א מענטש מעג נישט גיין קאכן א ברויט, אדער באקן א ברויט בעסער געזאגט, פון איין יום טוב אויפן צווייטן יום טוב. דאס הייסט, כ'האב יום טוב דאנערשטאג, כ'האב יום טוב פרייטאג, וויל איך גיין באקן דאנערשטאג א ברויט פאר פרייטאג. ס'איז צוויי טעג יום טוב, לאמיר גיין צוגרייטן א ברויט פון איין טאג אויפן צווייטן. און אויף דעם זאלסטו וויסן, הגם ס'איז דאך א ספק וועלכע איז קודש, זאלסטו וויסן דו קענסט נישט גיין און סתם דא גיין מאכן ברויט. אין אופין מיום טוב לחבירו. באמת אמרו, פארוואס? וויבאלד ס'איז פשוט א טירחה. אבער זאגט די גמרא באמת אמרו, ממלאה אשה כל הקדירה בשר, א פרוי וואס גייט דא קאכן, זי גייט דא מאכן א טאפ פון פלייש, זאג איך זי דארפסט עס פונקטליך אויסרעכענען, רעבעצן, דו מאך זיכער, רעכן אויס פונקטליך וויפיל קינדער דו האסט, רעכן אויס פונקטליך וויפיל מענטשן דו האסט, און אזוי זאלסטו אריינלייגן. אדער זאג איך ניין, אז דו מאכסט שוין, קענסטו אריינלייגן, לייג אריין וויפיל דו ווילסט. דו מאכסט דא איין פעולה, די פעולה פון קאכן, וויפיל איך לייג אריין אינעם טאפ, שפילט נישט קיין ראלע. און פאר דעם זאגט די גמרא באמת אמרו ממלאה אשה כל הקדירה בשר, קענסט אריינלייגן וויפיל פלייש דו ווילסט, ס'איז איין טירחה, איך מעג עס אויך מאכן ווייל אביסל פלייש מעג איך האבן, און מוז איך האבן, קענסט שוין צולייגן וויפיל דו ווילסט. און אף על פי שאינה צריכה אלא חתיכה אחת, און דאס אפילו ווען זי ווייסט קלאר, איך דארף נאר מיין שטיקל, מאכט עס נישט אויס, מעגסט שוין צולייגן ווייל דאס איז די זעלבע טירחה, מיטן איין מאכן מאכסטו שוין א גאנצע טאפ, אדער איין שטיקל, דאס מאכט נישט קיין חילוק. זעלבע זאך איז אויך ממלאה נחתום חבית של מים, א נחתום וואס דארף דא האבן וואסער צו באקן, צו וואשן די הענט, וואס זאל נאר זיין, דארף האבן די וואסער, קען ער גיין אנפילן א גאנצע פאס, אף על פי שאינו צריך אלא לקיתון אחד, אפילו דארפסט נאר האבן איין קריגל, די ווארט איז דו מאכסט איין פעולה די זעלבע פעולה ביסט פשוט ממשיך אביסל לענגער, אדער די זעלבע פעולה טוסטו, מעגסט עס ממשיך זיין. אבל לאפות אבער גיין באקן, אינו אופה אלא מה שצריך. אבער ווען ס'קומט צום באקן, אינו אופה אלא מה שצריך לו מעגסטו נאר באקן וואס דו דארפסט האבן. ווייל דא האב איך שוין א טירחה מיט יעדן ברויט. יעדע ברויט, יעדע חלה וואס איך דארף מאכן. איך דארף עס אויסלייגן, איך דארף עס ראלן, איך דארף עס פלעכטן, איך דארף עס מאכן, וואס איך דארף נאר טון די גאנצע פעולה, יעדע ברויט איז א פעולה פאר זיך אליינס. און אז יעדע ברויט איז א פעולה פאר זיך אליינס, זאג איך דיר ניין, וואס דו דארפסט האבן, אוודאי מעגסטו מאכן ס'איז צורך יום טוב, אבער גיין סתם צומאכן וויפיל דו ווילסט, ווייל איך מאך ממילא ברויט, אויף דעם נישטא קיין היתר, ווייל יעדע ברויט איז א ארבעט. קאכן, איך לייג איין טאפ, ס'איז איין פעולה. גיין פילן וואסער, ס'איז די זעלבע פעולה. דא יעדע ברויט איז א פעולה פאר זיך אליינס, און פאר דעם זאלסטו וויסן דאס טאר איך נישט טון. רבי שמעון אלעזר אומר רבי שמעון אלעזר זאגט איך האב נאך א היתר. ממלאה אשה כל התנור פת, א פרוי מעג אנפילן איר גאנצע אויוון פול מיט ברויט, מפני שהפת נאפית יפה בזמן שהתנור מלא. זיי האבן דאך געהאט אזעלכע קליינע אויוונעס, מען האט געקלעבט דאס ברויט אויפן וואנט פונעם אויוון. יעצט וואס פולער די אויוון איז געווען, וואס מער די היץ דא צוזאם געבליבן, און די ברויט וואס זענען אינעווייניג געווען האט זיך בעסער געבאקט. ער זאגט אזוי, די מינוט וואס איך האב, איך דארף מאכן מער ברויט, כדי מיין איין ברויט וואס איך דארף האבן זאל זיך בעסער באקן, קען איך שוין אלע באקן. דאס הייסט, איך דארף האבן איין ברויט. יעצט די איין ברויט וויל איך זאל ווערן געבאקן די בעסטע וועג. אויב די איין ברויט זאל ווערן געבאקן די בעסטע וועג איז דורך דעם וואס איך מאך מער ברויט, איך לייג מער אריין, מעגסטו שוין מאכן די גאנצע זאך. ס'איז א נארישע משל. אז דו ווילסט מאכן א טשולענט, מאכסטו א קליינע טשולענט, העט נישט אויסקומען גוט. מאכסט די גאנצע טאפ, אה יעצט איז עס גוט. די זעלבע מיט די ברויט, איך מאך איין ברויט, ס'העט זיך נישט גוט באקן. די מינוט וואס איך פיל אן מיין גאנצע אויוון, ס'איז פול, ס'איז הייס, ס'איז באקעדיג, ס'פלאמט, אה יעצט וועט יעדע ברויט זיין גוט. און דאס זאגט ער, מפני שהפת נאפית יפה בזמן שהתנור מלא. אמר רבא, זאגט רבא, הלכה כרבי שמעון אלעזר, הלכה איז טאקע אזוי רבי שמעון אלעזר, אז ממלאה זי קען אנפילן, אפילו דארפסטו האבן איין ברויט, אבער אויב די איין ברויט ווערט בעסער געבאקן דורך מאכן מערערע ברויטן, מעגסטו אלע מאכן אויכעט. פרעגט די גמרא נאך א שאלה, איבעיא להו, מי שלא הניח עירובי תבשילין, א מענטש וואס האט נישט געלייגט קיין עירובי תבשילין, ער אליינס, הוא נאסר, דאס איז קלאר, ער אליינס איז אוודאי אסור, דאס הייסט ער מעג נישט באקן, ער מעג נישט קאכן, ער קען גארנישט טון יעצט אויף שבת, מיום טוב לשבת. יעצט די שאלה איז, זאג איך אויכעט וקמחו נאסר, זיין מעהל ווערט יעצט אסור, דאס הייסט איך קען נישט בעטן מיין חבר, איך קען נישט באקן, נעם please מיין מעהל פון מיין cupboard און גיי מיך באקן א שטיקל ברויט. מעג איך אים דאס זאגן? דאס הייסט, זאג איך אז וקמחו נאסר, אז מיין אייגענע מעהל בלייבט אסור? און פאר דעם אז מיין חבר וויל עס מאכן פאר מיך מיט מיין מעהל קען ער דאס אויך נישט טון, או דילמא הוא נאסר, אדער זאג איך ניין, איך אלס מענטש, איך מעג טאקע נישט קאכן איך מעג נישט באקן, אבער ואין קמחו נאסר, מיינע אינגרידיענטס ווערן נישט אסור דורך דעם, ווי די גמרא שמועסט אויס, למאי נפקא מינה? זאגט די גמרא פשוט, לאקנויי קמחא לאחרים, קען איך בעטן א צווייטן אז ער זאל מיר מאכן א ברויט, אי אמרת הוא נאסר וקמחו נאסר, אויב זאג איך דו ווערסט אסור, פלאס דיין מעהל ווערט אויכעט אסור, אויב אזוי צריך לאקנויי קמחא לאחרים, אז איך וויל אז יענער זאל באקן פאר מיך, דארף איך נעמען מיין מעהל, און איך זאג פאר מיין חבר, קוק אהער, איך האב נישט געלייגט קיין עירוב תבשילין, איך בין דיך מקנה דא נעם מיין מעהל, ס'איז דיינס יעצט, דו האסט דאך יא געלייגט, מעגסטו באקן, אויב וועסט באקן פאר מיר זייער שיין און וואויל, אבער מיינע אינגרידיענטס, ווילאנג ס'באלאנגט צו מיך, מעג מען נישט באקן דערמיט. אבער ואי אמרת הוא נאסר ואין קמחו נאסר, אבער אויב זאגסטו ניין, ער ווערט אסור, אבער זיין מעהל ווערט קיינמאל נישט אסור, אויב אזוי לא צריך לאקנויי קמחא לאחרים, מוז איך נישט גיין צו מיין חבר זאגן, דא איך געב עס דיר במתנה, נאר פשוט איך בעט אים, דאס איז מיין מעהל, please מאך עס פאר מיך, איך טאר נישט, דו מעגסט יא, אבער די מעהל בלייבט מיינס. און דעם פרעגט די גמרא, מאי, וואס איז יעצט די הלכה? איז דא א איסור אויפן מעהל? מוז איך עס מקנה זיין, אדער ניין איך דארף דאס נישט טון? אויף דעם זאגט די גמרא, תא שמע, מי שלא הניח עירוב תבשילין, הרי זה לא יאפה, ולא יבשל, ולא יטמין, לא לו, ולא לאחרים, ולא אחרים אופין ומבשלין לו. אפילו יענער קען אויך גארנישט טון פאר דיך. זאגט מיר די ברייתא וואס דארף איך יא טון, כיצד הוא עושה, מקנה קמחו לאחרים, בין מקנה מיין קמח פאר מיין חבר, ואופין לו, און דעמאלס מעג יענער באקן פאר מיך, ומבשלין לו, און מעג קאכן פאר מיך, שמע מינה, זע איך פון דא, הוא נאסר, וקמחו נאסר, שמע מינה, זע איך פון דא אז ער ווערט אסור, זיינע אינגרידיענטס ווערן אסור, און די איינציגסטע וועג יעצט וואס ער זאל יא קענען צוקומען צו זיין ברויט איז, ער נעמט זיין מעהל, ער זאגט פאר זיין חבר, קוק אהער מיין טייערע חבר, איך האב פארגעסן, איך האב נישט געלייגט קיין עירוב תבשילין, איך בין דיך מקנה מיין מעהל, ס'ווערט יעצט דיינס, דו האסט דאך געלייגט קענסטו מאכן וואס דו ווילסט, קענסטו מאכן פאר מיך א ברויט.